Halo semuanya, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan saya Wendy. Nah, di video kali ini saya akan unboxing speaker Bluetooth dari Robot. Ini adalah Robot RB520. Karena di sini di paketnya kelihatan ada tulisan kayak gini, jadi sekalian aja saya unboxing. Takutnya di dalamnya paketnya ada masalah. Dengan video unboxing ini kita bisa klaim dengan mudah. Oke, langsung aja saya buka mulai dari sini. Ini dia warna boxnya, warna hijau seperti ini, warna ciri khasnya dari Robot, hijau muda. Dan boxnya masih disegel, masih ada segelnya. Oke, yang kotak satunya ini adalah phone holder ya. Saya sekalian beli aja mumpung di satu toko yang sama. Bahannya aluminium. Nah, ini spesifikasi lengkapnya. Sekarang kita buka dulu aja. Oke. Udah kosong. Nah, di sini ada kartu garansi. Garansinya itu 1 tahun, dia bisa tukar baru kalau nggak salah. Dan di sini kita lihat ada apa aja. Oke, di sini adalah, ini kabel aux ya, 3,5 mm. Lalu ini kabel untuk chargernya, USB A atau USB micro. Nah, di sini petunjuk penggunaannya ya. Nanti saya akan baca satu persatu. Karena saya belum pernah cobain speaker Bluetooth merek Robot ini, jadi mungkin cara penggunaannya agak sedikit berbeda. Oke, langsung aja kita buka dari plastiknya ini. Nah, ini dia Robot RB520. Tampilan depannya seperti ini. Ini dari besi ya bahannya. Besi kayak jaring-jaring gitu. Di sini kelihatan ada 2 speaker dan di tengahnya ini kayak pasif radiator. Lalu di sampingnya ini framenya mengkilat. Lalu di atas ini ada beberapa kontrolnya. Nah, di sini ada mereknya Robot. Di sini ada tombol power, bisa juga berfungsi sebagai tombol mode. Ini volume minus, bisa juga untuk preview lagu. Ini tombol play pause, dan ini tombol volume plus, bisa juga untuk next lagu. Di sini ada beberapa spesifikasi. Oke, mungkin itu aja. Robot RB520 ini sudah support 4 mode pemutaran, mulai dari AUX, lalu dari Bluetooth-nya tadi, lalu di sini ada untuk kartu memori, TF card, dan di sini bisa juga untuk flash disk. Nah, Bluetooth-nya ini udah 5.0 dengan jarak maksimal itu sampai 10 meter dan output powernya ini 10 watt. Di sini ada 2 kali 52 mm untuk speakernya dan bisa juga sebagai fungsi TWS, jadi bisa disandingkan dengan satu speaker yang sama dan bisa juga untuk fungsi angkat telepon. Kapasitas baterainya ini 1200 mAh. Dan playtime-nya itu bisa sampai 5 jam maksimum. Waktu pengecasannya itu 3 jam, 5 volt 1 ampere. Jadi pengecasannya itu dengan adapter 5 watt. Garansinya ini 1 tahun untuk penukaran baru jika ada masalah dari speaker Bluetooth ini. Oke, segitu aja untuk spesifikasinya. Langsung aja saya coba nyalain. Power on. Dia akan ada bunyi seperti itu. Nah, untuk koneksi Bluetooth-nya saya akan coba dulu. Di sini udah kebaca ya. Langsung aja disambungkan. Nah, udah langsung terhubung.
Oke, itu dia tadi beberapa sound test ya. Mungkin tidak mewakili semua jenis genre musik, tapi setidaknya udah kebayang lah suaranya kayak gimana. Oke, untuk kesimpulannya, robot RB520 ini dijual dengan harga 179.000, jadi di bawah 200.000. Untuk harga segitu mungkin kualitasnya udah cukup. Suaranya ini bassnya nggak terlalu dalam, terus treble-nya juga nggak terlalu jelas. Jadi dia ini tipenya suaranya yang di tengah-tengah gitu, jadi middle dia. Bassnya nggak terlalu dalam, treble-nya nggak terlalu jelas juga. Tapi semuanya udah cukup untuk range harga segini ya. Oke, segitu aja untuk video unboxing kali ini. Like jika suka, subscribe buat yang belum. Sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Saya Wendy, pamit undur diri. Wassalamualaikum.